Кӑҫалтанпа чӗре чирӗпе аптӑракансене, ҫав вӑхӑтрах ковид тӳссе ирттернисене тӳлевсӗр эмелпе тивӗҫтереҫҫӗ. Вӑрнар районӗнче ҫак ҫӑмӑллӑхпа 60 ытла ҫын усӑ курать. Вӗсене медицина пулӑшӑвӗ мӗнле кӳни пирки пирӗн сюжетра. Ершепуҫӗнчи фельдшерпа акушер пунктне кирлӗ эмеле Шупашкартан кӳрсе килеҫҫӗ. Наталья Политова фельдшер пациентсем патне вӗсене вӑхӑтра ҫитерет. Елена Бурмистрова виҫҫӗмӗш ушкӑн инваличӗ. Унсӑр пуҫне вӑл пӗлтӗр нарӑс уйӑхӗнче ковидпа чирленӗ. Ковид хыҫҫӑн эпӗ чирлеме пуҫларӑм. Чӗрене ярса илчӗ. Пульс питӗ вӑйлӑ хӑпарса кайса Шумерлере те выртса тухрӑм больницӑра. Кайран ман пата Вӑрнара кайса ҫӳреймен пирки Казакова Ольга Михайловна медсестрасемпе пӗрле постоянно пӗрмаях ман пата килсе ҫӳресе мана сыватрӗҫ, ура ҫине тӑратрӗҫ. Тавтапуҫ вӗсене. Елена Николаевнӑна кашни уйӑхра емел килсе параҫҫӗ. Тухтӑрсем тимлӗ пулнипе сывалса пыратӑп тет. Халь малтанхипе танлаштарсан совсем лайӑх туятӑп. Кансӗрлентернинех пӗлместӗп, ирхине те, каҫхине те, ну эпӗ амалисене ӗҫсех тӑратӑп та. Наталья Политова фельдшер пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал кӑна унӑн лаптӑкӗнче тӳлевсӗр эмел кӳрекенсем тӑваттӑн хутшӑннӑ. Районӗпе илес пулсан вара 66 ҫынна им-ҫампа тивӗҫтереҫҫӗ. Пӑхсах тӑратпӑр кашни уйӑхрах вӗсем патне врачпа килсе тӑратпӑр, лекарствӑсене илсе килсе паратпӑр. Вӗсем хӑйсем те халь телефон пур, телефонпа звонить тума пултараҫҫӗ пирӗн пата. Хӑйсен самочувствисене те каласах тӑраҫҫӗ. Пыраканни пырать, тухайманни патне килнисене ҫӳретпӗр. Эмелсене вӑхӑтра парса тӑраҫҫӗ. Эмелсене вӑхӑтра парса тӑраҫҫӗ. Вӗсем ӑна уйӑх хушши укҫа тӳлемесӗр больницӑран илсе тӑраҫҫӗ. Халӗ лару-тӑру ковид енӗпе пирӗн лӑпкӑ мар. Ҫавӑнпа та чирлӗ ҫынсем тата йывӑртарах чирпе ан чирлеччӗр тесе эпир вӗсене килте пӑхса эмелӗсене киле тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр. Ку программа хальхи пӗрремӗш ҫул кӑна пурнӑҫа кӗрет. Енчен те ӑна тепӗр ҫула та тӑссан питӗ лайӑх пулмаллаччӗ, теҫҫӗ тухтӑрсем. Унӑн усси куҫ кӗрет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.